Oke, terima kasih. Terima kasih semuanya. Semua. Kembali kasih. Oke.